Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta i bas tanggal 25 seh ku bas tanggal 31 Mei tahun 2025. Alu bahan ogenta 1 Timotius 5 ayat 21, temata rembang tengah. Ogeken kami 1 Timotius 5 ayat 21. I lebe-lebe Dibata Kristus Jesus, ras i lebe-lebe malekat-malekat si badia kupindoken kal man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah enda alu tutus, janah rembang tengahlah min kam rukur man ise pe. Seh jenda pengogenta. Kekelengen Tuhan, lit dua tujunna i bas PA Morianta. Sada nina gelah Moria nuriken erti rembang tengah rikutken ogen. Jadi, adi rikutken ogen enda, rembang tengah nina, makana i lebe-lebe Dibata, bage pe i lebe-lebe malekat si badia, kupindoken man bandu gelah ikutkenndu pedah-pedah enda alu tutus, janah rembang tengahlah min kam rukur man ise pe. Jadi, menurut ogenta enda, erti rembang tengah rikutken ogen nina makana, bijaklah kita i bas mereken sada penilaian, bijaklah kita i bas ngaloken sada-sada hal, ertina berhikmatlah kita, janah banci pe kita adi rembang tengah nina enda la berpihak-pihak, bagelah. Pokokna sura-sura Tuhan yang dilakukan, rencana Tuhan yang dijalankan, perintah Tuhan yang dilakukan, bukan perintah manusia yang bertentangan dengan firman Tuhan. Jadi, rembang tengah rikutken ogen, apapun yang kita lakukan dan kerjakan, maunya itu adalah sesuai dengan perintah Tuhan. Jangan berpihak-pihak kepada manusia, padahal itu bertentangan dengan firman Tuhan. Jadi, ketika memang kita ertina membela sada jelma atau memang mengoreksi sada jelma, biarlah itu berlandaskan firman Tuhan. Adi enggo berlandaskan firman Tuhan, lit i je kekelengen. I bas kita rembang tengah nina jenda e me kap segala sesuatu itu kita memang berdasarkan firman Tuhan yang kita lakukan. E maka jenda pe nina, gelah Moria erbahan daftar tanda-tanda kalak si rembang tengah ras ndalankenca. Kalak si rembang tengah ia rukur, la berpihak-pihak. Adi benar katakenna benar, adi salah katakenna salah bage. Jadi, la bagi sanggar uruk-uruk ku ja angin, ku je mbolena, tapi dia punya prinsip, dia punya integritas, dia punya wibawa, artina dia memang menjaga keputusen si pas, ertina dia memang menjaga salah satu kebenaran, menjaga kebenaran e, la ia nukah ipengaruhi. Pokokna punya prinsip begitulah. Dia punya prinsip, punya ketegasan, janah lit pe i bas ia wibawa. Adi kalak si la punya prinsip, lo lit wibawana. Lo kal ake mehangke. Tapi orang yang punya prinsip, pasti orang juga akan menghargai dia. Maka adi ateta kita ihargai, punya prinsiplah hidup ini. Ola ikut-ikuten. Oh, ola ku ja jelma nterem ku je, ola ku ja angin e ku je kita bage, tapi punya prinsiplah. Memiliki pendirian yang teguhlah kita. Jadi, adi kalak si rembang tengah enda, si benar katakenna benar, si lang, e la katakenna benar. Dia punya prinsip, janah dia pe segala sesuatu dia nilai berdasarkan firman Tuhan, berlandaskan firman Tuhan, i bas ia menilai antara benar ras kurang benar bage. Jadi kalak si rembang tengah rukur, si pas katakenna pas, si kurang pas katakenna kurang pas. Kai dasarna i bas mereken si bagenda ngataken pas atau kurang pas? E me kap Kata Dibata. Jadi firman Tuhan, itulah yang menjadi dasarnya, itulah yang menjadi palasnya ketika dia memang memberikan pertimbangan i bas ia rembang tengah rukur e. Kekelengen ni Tuhan, i bas tulisan kecil dalam kotak ini jenda, membandingkan anak, suami, gereja. Jadi, kita Moria-Moria enda, ula min bangga kita adi rusur sibanding-bandingken anakta ras anak kalak. Ntah anakta i rumah pe, ntah lima anakta, sibanding-bandingken ka nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, ntah telu anakta, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Sebab engkai secara psikologi, kalau kita sering membanding-bandingkan anak kita, adanya sebenarnya rasa sakit hati dalam anak kita e. Lit nge kar pahitna. E maka la perlu sibanding-bandingken anakta, Apalagi i lebe-lebena sikataken, apalagi sicakapken depanna e. Cukuplah bas pusuhta ertimbang-timbang kita. Bicara sibanding-bandingken pe anakta e, aminna kurang pas pe siakap harus tetap sikelengi. Si pas ia pe siakap labo perlu isanjung ka lalap bage, tapi i bas kita pe, cibar sibanding-bandingken pe anakta e bas pusuhta sajalah. Labo perlu sibelasken ku lebe-lebena. E maka, ola ka kita membandingkan suami nina kari sibanding-bandingken ka perbulangenta ka ras perbulangen kalak ah. Nai min bapa si anu ah, ninta ka man perbulangen e. I, aban dilakindu tona kari. E maka, ertina i jenda, kita ngasup ngenehen sisi positif i bas perbulangenta, i bas anakta, termasuk pe i bas gereja. Ola ka kari kita mori-mori enda sibandingken ka rusur gerejata ras gereja kalak. Adi bas gereja kalak ah bagenda, gerejata enda uga maka la banci. Ninta ka. Sebabna jaman genduari melala kal jelma merhat erbanding-banding. Perpulungen e pe mo erbanding-bandingkenna ka. Pendeta kalak ah bagenda, pendeta tena bagenda, na ka. Maka si la mejile pendetana ka turikenna. Padahal situhuna pendeta pe banci ka ngerbanding, jemaat kalak ah baga, jemaat tena bagenda nina. Tapi la kata-kataken kami bage, la banci ka kami erbanding. Adina jemaat kami sanga runggun sebelumna, disiplin. Jemaat kami runggun sebelumna, pendidikenna tinggi-tinggi. Jemaat kami jenda, banci kang bage kataken kami. Tapi la belasken kami engkai, kerna kami tahu itu menyakiti. Ertina, labo perlu rusur kita ngerana enda asal si embusi saja menyakiti jelma si deban. Labo perlu sibanding-bandingken kal rusur, ibagi gereja kalak ah kami siban, Banci siban bagi gereja si hebat. Sanggup nggak runggun kita melakukan itu? Ola kari kita ka pe jemaat GBKP, bagi gereja tetanggata min siban, bage ka min siban, ninta ka. Beda alirenta, beda ajaran teologita. Maka labo banci, bagi gereja kalak ah min siban ninta, karena setiap gereja itu memiliki kelebihan dan kekurangan. GBKP enda pe melala nge kelebihenna, lit ka nge kekurangenna. Gereja si deban pe lit ka nge kelebihenna, pasti lit ka nge kekurangenna. Jadi i jenda me kita, ula kita rusur erbanding-banding. Ula kari sibandingken ka anakta ras anak kalak. Ula sibandingken ka perbulangenta ras perbulangen kalak. Ula ka sibandingken gerejata. Banci kita erbanding-banding, ertimbang-timbang. Tapi semua hal yang positif, ada hal positif dari gereja orang lain, bisa kita terapkan di gereja kita yang tidak bertentangan dengan ajaran teologi kita. Contohna umpamana, lit kang gereja si tetangga endu disiplin mereken perpuluhen. Min siterapken ula ka kari kita bas hal-hal si deban ka bage min ban, tapi mereken perpuluhen pe setahun sekali pe ka ruging siakap. Tapi bas hal si deban lalap siban. Jadi, umpamana salah sada contoh. Jadi banci kita erbanding, banci kita ertimbang, Tapi yang masuk akal lah. Janah pe hal yang positif lah sibuat. Ertina, contohna bage ndai lah. Umpamana, i bas gereja tetanggata disiplin bayar perpuluhan. Coba kita terapkan itu, mulai dari diri kita. Kari lupa sibahas. Tapi, orang itu pulang gereja, setiap pulang gereja makan bersama loh. Ada snack disediakan. Umpamana, me bage. Kita gua maka la banci ninta. Snackna ndai, panganna ndai nca siinget. Tapi tanggung jawab e la ka siinget. Jadi i jenda me perlu kita makana i bas kita umpamana sibandingken gerejata ras gereja si deban, tapi apa hal positif yang sudah diterapkan oleh jemaatnya, coba kita terapkan lagi di gereja kita. Ola-ola kari ngidoi ngenca kita rusur, kita Moria-Moria enda. Ula kari ngidoi ngenca rusur kita. Ola kari asal si embusi saja, tapi kita pe la ngasup ngelakokenca. Jadi, kekelengen ni Tuhan, Lit i jenda studi kasus. Lit studi kasus, ya. Halaman 60 i bas Bimbingan Morianta, buku Bimbingan Morianta, banci sioge i jenda kerna studi kasus, halaman 60, ya. I kuta Epesus tading me nande reteng, ntah pe rembang tengah, nande emsai, ntah pe embusi saja, nande baba, ntah pe banding-banding. Apai kita si telu enda, ya? Apakah kita nande si rembang tengah, ntah pe nande si mbusi saja. Aku yakin lit ka nge bas Moria e. Lit si rembang tengah, lit ka si mbusi saja. Kai pe belasina, la pe tehna belasina. Si ngerina enggo tehna pe ai belasina ka, ertina enggo nde bacana WA. "Sendah aku izin ya," nina temanna e, "la kubanci PA," nina. Seh bas PA Moria e, gejek ia lalap. "Kuja nande si anu ndai, kuja?" Mbusi saja ka e. Padahal enggo tehna kal temanna e izin. Ola jadi nande si mbusi. Nande baba, nande banding-banding. Enda pe makelek denga i bas Moria e, si rusur idah kami. Mbera-mbera si megiken YouTube enda la lit kari nande banding-banding. Ai adi gereja kalak ah ndai ngenca si sikapna. Ai nande si anu ah ngenca si sikapna. Ilang adi nande si anu sitik pe la cocok. Apai kita si telu enda? Apakah kita nande si rembang tengah, ntah nande si mbusi saja, ntah nande si banding-banding? Teluna kalak enda enggo mbalu. I bas sada wari nande rembang tengah naruhken anakna ku Medan, sebab ia lulus kuliah i salah sada perguruan tinggi negeri. Kebetulen nande mbusi saja ras nande banding-banding radu lawes ku juma. Tupung erdalan ku juma ercakap-cakap me kalak enda duana. Seh me percakapenna kerna nande rembang tengah lawes ku Medan naruhken anakna. Nina nande banding-banding, maka si lang-lang akapna lit sura-surana, lit sura-sura nande rembang tengah ngkuliahken anak, sebab labo kapna ngasup ia. Lit ka nge bagenda denga perukuren Moria? Labo kari ngasup nande si anu ah, erkai ka kin maka kuliahken anak senna pe la lit. Aku di mbarenda kuliah aku tahun 2003. Perban nandengku pe ndekah sakit 13 tahun. Bapa pe sekalak perjuma ngenca nande enggo ndekah lanai banci erdahin 13 tahun sakit. Lit ka ngerusur Moria teman e ngerana. Sebab aku enda lit ka kok percocokna enda bagi pengalamenku. Kai kin man kuliahken anak nandena pe sakit-sakit nina. Memang sakit-sakit nandeku, tapi aku gundari enggo S2. Enggo master teologi ya. Endam anak si sakit-sakit ndai bage ia. Kita tidak tahu masa depan seseorang, ate kami, gelah kita Moria enda sijaga min pengerananta. Ola si mbusi saja. Adi kutetap ka si ngerana ndube dehndu anakna labo ka sarjana. Aku enggo ka master. Jadi enda kena ka kuakap enda si katakenna ndai. Jadi i bas nandeku ndube sakit, rusur ka lit kubegi cakap-cakap bage. Erkai kin maka kuliahken anak. Adi kita pe sakit-sakit nina, tapi puji Tuhan nandengku la berhenti untuk menyekolahken anakna. Enggo S2 genduari aku. Aminna gia ndube nande sakit-sakit. Jadi jenda nina, i bas nande reteng kuliahken anakna enda labo ka nam ngasup. Iturikenna kerina sietehna utang nande rembang tengah. Iturikenna ka pe maka senna pe pernah nge ipinjam nande rembang tengah. Buen nge senku nina, tapi aku pe la pang kuliahken anak. Lebihsa kuakap nande rembang tengah e, bagem nina man nande mbusi saja, dingen nande mbusi saja, ngue-ngue saja. Jadi memang Moria-Moria, apai pe kita si ngaloken kata enda. Adi kin memang lit senta ngasup siakap kita, sikuliahken anakta. Adi lit ka temanta Moria e la lit senna, kuliah ate anakna, lit ka kemampuan anakna e kuliah, ola ka nembeh ateta Moria. Adina kuliahken temanta e anakna la pe lit senna, ula ateta nembeh. Adi minjam ia man banta, la ateta si bere, ula bere. Jadi adi kita lit senta la ateta sikuliahken anakta, ula sipandangi kalak sikuliahkenna anakna amin gia la lit senna. Enda pesanna man banta, ya. E makana, bagem nina man nande mbusi saja, dingen nande mbusi saja ngui-ngui saja bage. Bagem mbue si cakapkenna gedang-gedang perdalanen ku juma. Gedang-gedang dalan e dahndu, ngerana ia lalap ncikuraki nande si rembang tengah. Seh i juma nepet-nepet jumana me ia duana. Kenca ben wari mulih ka me ia duana ku rumah. Dingen nande rembang tengah pe enggo mulih i Medan nari. Dung man berngi idahi nande mbusi saja me nande rembang tengah ku rumahna, dingen nuriken kerina kai si belasken nande baba, nande baba, nande banding-bandingken. Pengancir kakap enda ndai, pengata-ngata, maka ati-ati Moria. Banci kari curhat kita man temanta, kai si belasken enggo ka seh. E maka hati-hati. Hati-hati berbicara. Teklah kita nehendu kai si belasken kita e, seh ka nge kari nandangi kalak si cakapken kita e. Buktina enda. Muat ku juma ndai ersada kal arih nande si embusi saja ras nande banding-bandingken enda. Tapi ben wari, mis ka nge ituriken nande embusi saja enda man nande rembang tengah. Bage-bage nina nande-nande banding-bandingken bandu, bage-bage ndai, bage-bage nina. Kenca enggo dung nande embusi saja erbelas, reh nina nande rembang tengah, mehuli nge belas-belas nande banding-bandingken e. Saja ulin kuakap engkuliahken anakku, bagem kupala-palai, la sitik pe ikomentarina kerna nande banding-banding ras isirananna. Kita rusur ka panas me bage. E maka man banta Moria kekelengen Tuhan, jangan fokus hanya kepada telinga, fokuslah kepada mata. Sebab engkai, adi kita bercerita kepada orang lain, kita ceritakan ubi, bisa nanti sampai kepada orang lain sudah jadi keripik, sudah jadi lapet, sudah jadi ongol-ongol, enggo jadi onggal-onggal, enggo jadi cimpa, me bage. Ertina, apa yang kita bicarakan bisa nanti bukan itu yang disampaikan oleh orang lain. Engka maka berhati-hati dalam berbicara. Untungna i jenda, nande rembang tengah la ikomentarina kerna nande banding-banding ras isirananna. Maka nina, "Payo nge, mehuli nge belas-belasna e, saja ulin kuakap engkuliahken anakku." Kekelengen ni Tuhan lit penungkunenna jenda bas diskusi. Uga menurutndu kerna nande rembang tengah i bas ngaloi belas-belas nande embusi saja kerna cakap nande baba? Uga menurutndu? Sangat bijaksana. La iperkeruhna suasana. La ia merawa. Cubaken mende, "Oh, bage nina nande banding-banding ndai. Oh, tantu kuayak ku rumahna." Enggo gejek. Sebab banci saja labo kerina si kataken nande banding-banding ndai e ituriken nande embusi saja. E maka sangat bijaksana kal nande rembang tengah enda, i bas ia ngaloi cakap nande embusi saja. Makana ia i jenda katakenna, "Payo nge belas-belasna e, tapi ulin kuakap engkuliahken anakku." La sitik pe komentarina, kita pe bage kang. Adi kita kalak, "Bage ka kam nina nande si anu, bage ka kam nina nande si anu." Cukup diam saja, "Payo," katana e, oke. La ula gejek me bage. Nomor 2, dikune kam i bas posisi nande rembang tengah. Kai nge si lakokenndu i bas litna rana nande bapa, nande banding-banding si ipeseh nande embusi saja? I pediat je me latih kam nangernai. Kai gia nina? Anakta me si kuliahken, sa aku kuinget mbarenda nande bage kang. Nina nge kari Moria dah nureh ndahi kalak sakit ku rumah, pernah nandeku 13 tahun sakit. Bapandu be pertua ka. Ketua runggun ka, nande sakit. Bapa pernah ka sekretaris runggun, pernah ka ketua runggun. Nande sakit-sakit. Maka nina nge kunjungen ndahi Nora, "Cikurak ia je, kubegi ka." Begi ka kap nande si anu, kuliah ka nge anakndu si nguda e, Nora, ue. Kuliah ja, sekolah pandita. Ih, di kubegi melala kap biayana sekolah teologi enda, kam pe sakit-sakit, uga nge kari banndu, nina. Tapi puji Tuhan, nande paksa si la surut. E maka enggo ku jadi pandita. 5 tahun tamat kuliah, tesku Moderamen tamat kuliah, mis ka lulus aloken jadi calon vikaris. Mis ka itempatken ka, ya, puji Tuhan, selama penempaten pe ibereken Tuhan ngelalap tempat yang banci i je aku melayani dengan baik. Jumpa orang tua si mehuli, jumpa perpulungen si erkeleng ate. Janah, ya, puji Tuhan, genduari enda me aku pe-15 tahunken melayani. Sep tahun 2008 aku wisuda, 2009 maka lit penerimaan tes vikaris. Langsung lulus, enda enggo 2025. Jadi enggo melayani i bas GBKP enda kurang lebih selama 16 tahun, mulai i bas calon vikar seh ku bas jadi pandita. Jadi i jenda pe perlu kal kita bagi nande rembang tengah enda. Labo perlu pikirkan semuanya cakap orang lain, labo perlu dikomentari semuanya. Andaikan ndube nandengku pe ibegikenna cakap kalak, mungkin aku bukanlah menjadi seorang pendeta. Tapi karena dia ndalanken kai isi hatina, pindona gegeh man Tuhan, Aminna gia, satu hari setelah aku wisuda, nandengku idilo Tuhan, tapi nandengku sangat bersyukur. Maka anak, si mulai kin i bas bertinna nari enggo itotokenna man Tuhan jadi si erdahinna. Maka bage pe ndube aku tamat SMA, i SMA Negeri Kabanjahe, lulus nge aku bebas testing, jalur prestasi ku bas Universitas Negeri Medan. Tapi nandengku ngatakenca, "Kam enggo kutotoken mulai i bas bertin nari, anakku, jadi si erdahin Tuhan. Sekolahlah kam sekolah teologia." Asa gegeh ras ngasupku kupala-palai nina, "Puji Tuhan." Sehari setelah aku wisuda, Tuhan memanggil nandengku. Aku jadi sekalak pandita i bas GBKP enda genduari. Janah enggo banci pe menyelesaikan studi S2-ngku. Dan Tuhan juga memberikan jemaat yang sangat luar biasa, memperhatikan, mendukung, bage pe memotivasi aku bas pelayanan. Kekelengen ni Tuhan, silanjutken diskusi nomor telu. Daftarkenlah tanda-tanda kalak si rembang tengah ras bahan tekad guna ndalankenca. Kalak si rembang tengah ia rukur segala sesuatu berlandaskan firman Tuhan yang dia lakukan. Adi firman Tuhan gua kin, adi ue kataken ue, adi lang kataken lang. Jadi kalak si rembang tengah rukur, e me kap kalak si ndalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. E makana mari dage sidalanken. Jadilah kita menjadi orang yang punya prinsip, Moria yang memiliki prinsip, Moria yang berintegritas, Moria si la mudah ipengaruhi, Moria yang memiliki pendirian yang teguh berlandaskan firman Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria. Jadi sentabi lampas enda ibahan kami YouTube enda, erkiteken kari i bas tanggal 18 seh ku bas tanggal 29 Mei, kami menjadi pembimbing rohani i bas wisata rohani ku Jerusalem. Jadi i bas tanggal 18 kari kami enggo berkat ku Jerusalem, mulih tanggal 29, e maka genduari nari enggo ipersiapken kami kerna bahan PA Moria. Jadi lampas enda i-share kami gelah banci si oge-oge, si begi-begiken, banci enda si pelajari, mbera-mbera arah firman si bagiken kami setiap mingguna, banci enda pe nambahi pemetehta sada persada. Tuhan si masu-masusa kata enda. Amin.